Kerietsa theba ba shikecü la khorlie rei vi. Jihovae vicü la puo kekhrie kechachie baya mu puo kedietho thepu peteko gei zotuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di Niepuu rüsuo kevor pete kelushüyawe, mu online nunu rei keze Niepuu rüsuo keba pete kelushüya. Tsiedo kerüsuo tei hanu Niepuu die se kezashüketuo Dr. Rükuvilie Sachü, Pastor. Tsali krüta Eno Khrietuolie Sorhie. Baja kese Eli Thejasanuo Kesiezie. Sede tsali khu 228, 228, tsali krütanie bu share, tsali nu uko tashütuo. Ngulie ta ro sie thalietuo me. A kelhou kedi tsü no zo, zapuzayie chülie. A la zo u tsü re kepfü, a bu rükrashücie. Getsemane rükrashücie, puo a la kemezhiekeshü, a bu rükralieketuo la, Kalvari ki vocie. Puo mekrutha pie a kecie, puo la thekrükecü. Teigei dieliemia pfhe ba zo, no ze chükezhü ki. Getsemane rükrashücie, puo a la kemezhiekeshü, a bu rükralieketuo la, Kalvari ki vocie. A bu Maria kemhie zo di, mha pie n ki vorcie. Puo mekrumetuo shüketa, süta a keshücie. Getsemane rükrashücie, puo a la kemezhiekeshü, a bu rükralieketuo la, Kalvari ki vocie. Teisonhie a bu rei n la, a krus pie soliecie. Kemezhiekecü hieu zorei, a bu sü kieliecie. Getsemane rükrashücie, puo a la Zhapu se bu kesie so di zhapu tei selietuo. Ketho die kephrü Enoli Vizovonuo Chielie Ketholeshü Keweu nu. Enoli Keneiyienuo Khezhie Ketholeshü Kesau nu. Kechakechü Engineer Ruovukhrielie Kesiezie Deacon. Uko bu zhapu tei selietuo. Samuel kerieu thuthe 2 khusokhu 12 nunu 26. Samuel kerieu thuthe 2 khusokhu 12 nunu 26. Puo lha 315. Eli nuonie kerüzhü. Siro Eli nuonie ziezhü mothorta, unie gei Jihova rhukecü puorei jüta. Tsiu zievomia themiako gei chüshü kezhüko rei üse mha mota. Sidi themia kehoupuo vor rüsuo chü di themuo be keba ki rei, zievo kituoue themuo rukecü rata si puotie pro se cü puo pie vor meya. Sidi süu se themuo li kehoupuo nu rei shü di themuo rukelie pete zievo thuo lielieya. Sidi unie Israelmia Shilo nu kevorko pete gei mhatho sükemhie chüta. Sizomonyü chüsuo thekecü mhodzü rei zievo kituou vor di rüsuo kechü themiau ki, zievo bu the tsüketuo la themuo khashücie. Kekreilamonyü puoe n kinu themuo chakewau lielie lho, derei chürhei rübei lietuo, siya. Sidi mhanu themiaue puo ki, chüsuo thewa periecie, di süsie nu n thuo pie kenyü de pieliecie, iliro kituoue sie, lielho, cie khashüwalie, moliro a thuo n kemvü chü di chülietuo, itaya. Süla khriesanie kephouma hau Jihova mhi ki zha thorta, kekreilamonyü unie Jihova rüsuo se kemethuo chüketa la. Derei süki Samuel-e nhicu zorei linen zievo bulie se puo chie phapfülie di Jihova mhodzü nu lietho chü baya. Siro teicie kepra puo zuoe puo la bulie kerüchuyo puo chülie di, puo nupfu unie rüsuo chütuo kekhor ki kha puo tsüya. Siro Elie japie Elkana mu puo kimia unie tsü di sie, Jihova bu thenu hapfüe cha di khapie Jihova tsü lakeshüu, sünu nuose nuoyie pelhoushükelieu chücie, sidi unie tuo la kinu vorta. Siro Jihovae Hana ngumezhieshü, sitse puoe nuonei pfülie di thepfumia se mu thenumia kenie penuolie. Siro u nuoyo Samuel-e Jihova mhodzü nu zha miemie sielie. Süki Eli tsatota, siro puoe puo nuonie Israelmia pete gei kedipuo chü sikecü pete sishü. Siro unie kedipuo mhie di, dzüpfheki tsare nu chalie kechü thenumiako zezhüya sikecü dze si phreshü. Süla puoe unie ki, Nie kiüdi mha sükemhie chüya ga? A nie themia hako pete gei mhatho kesuo kechü dze mia kinu site. Mota zo, a nuonie, a Jihova themiako kinu nie dze kesi thedze kevi mo. Mhanu mia puoe kekreiu gei jowa rei, kekreimia puoe kephoumau la Ukepenuopfü ki chalie vi. Derei mia puo nie Jihova gei phouma ro, supuo nie puo zhapu ta? Sizorei puo nuonie unie puo die rünyü mota, Jihovae unie dukhriwaketuo puo medo keta la. Tsiu Samuel-e phichü miemie sie di Jihova mu themia khrie rei pfülie. Johan thuthe 19, Johan thuthe 19 khusokhu 17 nunu 37. Jisu pie krus geinu gukewa. Süsie uko Jisu ze tuota. Sidi puo bu puo krus pie di thechü puo, puo za Tsütsoru, Ibri die nu Golgotha kecü nu vota. Sükinu uko puo guwa. Jisu bu mecuo mu puo khie lutsühatsa mia kenie sa puo ze gu. Pilat-e mha puo thu sa pie krus gei shü, süu, Nazaretmia Jisu, Judako kediu, si. Judamia kekra rei thukeshü hau phrü, kekreilamonyü Jisu gukecü chüu nadiu kepenuo ki tsü la, mu süu Ibri, Latin mu Greek nu rei thu. Sitse Judamia zievo kezhako Pilat ki, Judako kediu idi thu hiecie. Themia hau puo thuo, A Judako kediu, iya. Pilat sie, A thuwaketau thuwate, sita. Siro rüpfhünuoko Jisu gukewa sie, puo pfhenei pielie mu süko kezapie za die chülie di uko mia puo za puo puo lielieta. Uko puo pfhenei rei rhuolie, puo bulieu puo terhü sa mo di, puo tsü nu docu puo phi tso. Süla uko kerüchü di sie, Uko hau rhawa hie, supuo za nu partuo shi pie da pekhe, silie. Hau chüketa ketho die nu, uko thuo uko donu a pfheneiko kezalie, mu a bulieu da peliete ipie kezhü dieu bu tsilieketuo la zo. Chübahiko mha süko chü. Siro puo zuo puo siezepfü Klopa kimia Maria, mu Maria Magdalapfü rei krus khieki tha. Siro Jisue puo zuo mu puoe khrie kevor pethakelieu rei süki ketha ngu di sie puo zuo ki, Thenupfü, n nuou sü tsüge. Süsie puoe pethakelieu ki rei, N zuo sü tsüge. Süyawi nu pethakelie süu süpfü bu puo kinu bataketuo la puo ze vota. Mha hako sie Jisue mha peteko chütsilieketa silie di, ketho dieu bu tsilieketuo la puoe sie, A terhüte, sishü. Süki mha bu puo nu khubedzü kekhro pie chükecü puo ba. Süla uko sponge pie sünu selie, di hisop si geinu pie puo me nu khashü. Siro Jisu kekhro dzü khrielie tse sie, Tsite, sishü. Süsie puo tsünie cü di puo ruopfü khashüwa. Siro sünhie mha kesekecü zha, süla Judako Sabat nhie themou bu krus gei zha nyü mota, Sabat-e teisozha kemesa puo tsü la. Süla uko Pilat ki uko bu gupie kezhako phi dutsewa di themoko lhouwaketuo chalie. Süla rüpfhünuoko vor di Jisu sa gupie kezhanie therieu mu kekreiu phi dutsewa. Derei uko Jisu khieki phir tse puo siaketa ngulie, süla uko puo phi dutse mota. Derei rüpfhünuoko mia puo puo ngupie Jisu tie zeshü, sitse thezie mu dzükru mha parta. Nie bu pelelieketuo la mha süu chüketa kengu thuo hau zhapu chüshü. Puo zhapu süu ketho zo, mu puo kethou pu ücü si ba. Mha hako chüketa ketho die nu, puo ruko puorei bietsewalie lho ipie ketuo dieu bu tsilieketuo la zo. Süsie rei ketho die nu die kekrei puo, uko thuo rüngupie zewaketau meho zotuo, sipie zhü. Uko peteko kenu rhewa di a bu kecha shülietuo mu. Teikijü chükeshü, kerheiro pete pethe pelhoukeshü, mha peteko mho Niepuu chütuokezha hie kekhrie kemesatho hie Puo Jihova. Thetse therhu mu zapuzayie pete n vie, n za bu zapuzayie chüliecie. Kekhrie Puo, teisozha kemeyie hauha pie hieko tsüshü. Thie teisozha ha ze di n nuou Jisu Khrista bu hieko kejo kemuko rhalieketuo la pephi pedu si geinu puo zie pekrukeshü teisozha. No hieko kekhrie la mha kezhatho chükeshü, hieko nuonuo hakoha rükra di tsiedo n rüsuotuo di themia haco ha dieler kengukelie, kengu se keba n rüsuotuo di mhatho mhachü chü sedekelie hakoha peteko la kethezie pie n tsüya we. Niepuu, hieko nuonuo hakoha peteko rei kephoumamia phre, tsitsokomomia phre, kethachü kemezhiemia phre, hieko kejo puo va pie hieko tsücie. Hieko medo keviu kemhie nu lhoulie motayakecü, n cha kemezhüu nu ze tsitsolie motayakecü, Jisu Khrista zhorüli keviko ze tsitsolie motayakecümia phrelie Niepuu, no hieko kejo puo va pie hieko tsücie. Ndu ndu nhie rei mha huo nu n nei mo chütuo lievi Niepuu no hieko kejo kemuko va pie hieko tsücie. Kekhrie kemesatho hie Puo, hieko la teisozha kezha hauha ze di Niepuu no japie n kerüsuo nu lerkelie peteko tsü hieko chü perhei pekuoshücie. Themia huomia ketsa kechie la, morei kechükenyü la, u merei kekrei huo la, vor di thechü hanunu n kerüsuo mhatho chü nyü zo shierei, vorlie reketa themia kekra ba we, no hakoha rei va rükra mu, n japie hakoha rei chü perhei pekuoshükelieu chüliecie. Kechükenyü chü di n theja mengukezhü hakoha gei no kesürho theja chü penyi pekrashükelieu chüliecie. Siro Niepuu huomia kitiekinu nu, online nunu, kerüsuo tei hanu ha hieko ze kepekro di, kerüsuo nu batuo mu Niepuu no japie süko sürei tsükelie chüliecie. Kekhrie kemesatho hie Puo, hieko tsiedo n kerüsuo nu keler haha Niepuu no hieko peteko melou tesüpie n penuolie di, hieko bu teisozha puotei ba vüdo hanu, n kerüsuo mhathoko rei chü khrielie, mu n theja kerükrü ngupie hieko vie chükeliemia chü phre hucie. Tsiedo kehouchie, rhüpie keba, chüpie keba hakoha peteko se di n medo keviu kemhie chüliecie. Kehou se shükethamia rei khruohishü chü pekuoshücie. Siro ü tsali nu hie tashükeba, nie shierei no huonie rei chü perhei pekuoshü theja kerükrü khapie u tsücie. Hie kekhrie Puo, siro n ketho kerhei die phrüshü di hieko rünyüliete, phrükelie, rünyükelie hakoha pete mho n theja khashücie. Hieko bu hakoha nunu, hieko rüchü kesakelie chü di, hieko kelhoupie n penuo kechü saliecie. Teisozha hau ki ze di Niepuu no hieko kekhrieko rükra di, hieko n kerüsuo nu lerkelie hakoha Niepuu no hieko peteko melou tesüpie n penuolie, hieko bu teisozha hau rei se di n penuo kechü salie, n ze keperokecü nu rei metikuo sakelie chücie. Kekhrie kemesatho hie Puo, siro no ngumezhie di, ü tsali nu n zapu chüshütuo u dodzü vü kevor miako rei süko sürei khruohishü chü pekuoshü, siro ki ketsopie, n kerüsuo ki ketsopie hieko nu va pemvükeshü hakoha gei rei n theja khashükelieu chüliecie. Kekhrie kemesatho hie Puo, hieko n ki chaya we, tsiedo n nuo n gei tuo, Doctor Rükuovilie, Pastor, n ketho kerhei dieko se vor di hieko chü perhei pekuoshütuo di puo dodzü vü vorkeba Niepuu no puo se di n zapu chü pezaliecie. Puo gei kethepfu khashü, puo kepuko hieko kerünyümiako bu rei si metsü mecielie mu hieko kelhou chatha chükelie chü phre hucie di hieko n ki chaya we. Niepuu, hieko mhatho mhachü chü di kerüsuo tei hanu ha kehouchie chü keba, puorhi kekreikecü nunu n kerüsuo mhatho chü kevo peteko nu no hieko chathashü, hieko khruoshü, tsiedo mengu di hanu ha keler khe bu n ki nu theja kerükrü, nune kerükrü ngukelie chü phre hucie di, mha peteko pie n peleshü di hie kelakelie Jisu Khrista za se di chaya we. Amen. Mesia nu zhapu chükeshü pete pezie. Tsie Melipfü Doctor Medongulie Tsikha puo bu share di ketse nu Niepuu zhapu chüshütuo. Kalvari kijü thu geinu, Niepuu Jisu kemezhie phi di, kephoumamia la krus geinu sie, kechachie keka nu u rhalie. A Puo uko kejo vashücie, sidi puo gei thezie phizha rei, kephoumamia la puo kecha chü, miapuorei Jisu mhie a khrie mo. A rhakelieu, kelakelieu, krus gei kezha, tsie we nguliete. Rüzapfü di nu kephoumamia la kemezhie phi di a la sieshü. A kelakelieu a Puo khrieya, a kedipuo tse kekratuo shi, vo teigei puo ze kengulie tse, kechachie puo tse situotatuo. A rhakelieu, kelakelieu, krus we nguliete. Rüzapfü di nu kephoumamia la kemezhie phi di a la sieshü. Kethodie ketherü di phrüketuo, Mathi thuthe 27 khusokhu 45 nunu 56. Mathi thuthe 27 khusokhu 45 nunu 56. Jisu se. Siro sünhie sü khinhie lhuo keba 12 nunu vo thehe sie keba se ketso kijü pete zibui bata. Sitse süki ketha mia huo süu si di sie, Puo Elija kezie. Derei kekreiko sie, Hieluo Elija vor di puo kelashütuo mo lhe shi, meho ba khe, sita. Süsie rüsuoki pfhe lhapie kezhau puo tsü geinu rürhacü puo tho tsü tso di rürha kenie chüta. Tsiu ki kishüta mu kechie rei puo krakrata. Siro puo rheilashieketa sie süko mekhru nunu par di, tuo se kemesa nadi nu le di, mia kekra bu uko ngu. Siro sükisü Galil nunu Jisu siemedzi di puo khruohi tuoketa thenumia kekra rei kepecie nu mha süko meho tha. Süko donu Magdalapfü Maria, Jakob mu Josef unie zuo Maria, mu Zebedi nuonie zuopfü rei sa tha. Niepuu bu japie puo die phrükeshü pete mho gei shü thienyü. Vorkezhü Niepuu zhadu Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, Niepuu die se di kezashütuo. Süsie hadu Niepuu he sa batuo, sikecü la u tsüphrümiako bu kerüsuo tei huo la Niepuu ki kecha chü ba di, la vor kerüsuo nu kephrü krociekecü kecü u tsüphrü pete kieshüyawe. Mia krapfü Eli Khriezenuo Suokhrie nu puo zeko ki ketshe tsali nu, uko bu shierei ketshe tsali nu Niepuu zhapu chüshütuo. Kepukeshü kemhie di, tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, Dr. Rükuovilie Sachü, Pastor, tsie zhapu teiu pie puo tsüshüyawe. Siro zievo kehoupuorei, teisonhie rüsuo kechüsie chüla la thaya rei, süko kejo kephoumako chü setaliekevi rüsuo mo. Derei Khrista we kechachie la kephouma rüsuo va puo rübei nu chüwa di vo Ukepenuopfü zatsa bate. Mu sidi puo ngumvümiako pie puo phikhro shüwa kemochie pfhe bate. Kekreilamonyü rüsuo chü keviwa di kechachie la chü kemesalieketako chü pevi tsiliete. Süla Kemesa Ruopfü rei u ki puo zhapu khashü. Ibriko thuthe 10 khusokhu 11 nunu 15. Khrista va puo chü rüsuo chüwate. Uko die tsayie hau se di Niepuu Kalvari geinu uko phusu chükeshü rükra kesashünyü. Puotei kro puo voketa teiki Angamimia sekre nyi nyi, mechücu kuda nunu sekre nyi nyikecü rükra batuo. Thiedzü pfutsanamia kelhou zho teiki sekrekecü zhotou nunu zo mo. Derei dieliekeviu, kezieu chathau nunu sekre nyi nyikecü uko tsiedo sü medzite. Sekre nyie teicie puo nu va puo nyiya. U nhicu ki, u ki chapuo gei bakecü mia sekre di puo tuo kerüzhükecüko ngu. Tuo pesu kharu nu kie di u pfhe kesu di diepu kethako morei mesicie krakra bakecü pfheko rünyü baya. Sekre nyi isü liro die puo nu puyakezha uko u phou chü kemesakecü nyi idi kietuote. Hau teicie metsi chü di puotsana kelhou teiki u phou chü kemesakecü chü situoya. Levimiako leshüda nu mehoshü liro Israelmiako tsiemelie rüsuo chüpie Ukepenuopfü Jihova tsü di u phou chü kemesakecü, u kejo kemuko khrü kemesakecü, kerhei ruotho rüsuoko chüpie, kethe rüsuoko chüpie Yahweh Ukepenuopfü tsü di, Ukepenuopfü ki ngukemezhie chakecü, kejo vakelie pfhükecü, Ukepenuopfü khriepfülietuo kecü cha pfhükecü. Mu hakemhie di, Ukepenuopfü bu u rüguotuokecü pfhü mengu di, tsiemelie kethe rüsuo chüpie Ukepenuopfü tsü bayakezha Ketholeshü Keweu nu ngulietuo. Themia puothuo puo geinu mhakipuorei Ukepenuopfü nei kralie kenjükecü, khriepfülie kenjükecü, kephouma la nu themia gei sikecü tuoketa la, themia Ukepenuopfü nei pfülieketuo, Ukepenuopfü theza se di lhouketuo, puoe kerhei ruotho chüpie Ukepenuopfü ketsü, kethe rüsuo chüpie Ukepenuopfü tsü di u phou chü kemesatuoyakezha, Israelmia kelhou nu Ketholeshü Keweu nu uko hako ngulieya. Ketho die nu thu kemetsü mecie se tuokecüu tsemetha, themia kehoupuorei Ukepenuopfü zhou vaciewa di rheilie kenjükecü, puo justice. Ukepenuopfü kemiatho zhou varhuowa di, vaciewa di rheilie kenjükecü, ketho die thu kemesa mesuo se tuokecü ngulie. Kerieki Ketholeshü nu mehoshü liro Ukepenuopfü tei mu kijü chüshü, themia chüshü, mu themia krüketa dze se hako thu se tuokecü uko tsiemelie phrülieya. Themia krüketa la nu, Ukepenuopfü ze di tezie nu, kerüchü puo nu lhou, paradise puo nu lhou ba di, krüketa ze di, pejowatakecü, siatuotakecü, Ukepenuopfü khriepfütuo di, puo ngumvümia chüketa, puo bu rei vor di mehosalie kenjükecü, kelhou lhou vorketa, themia krüketa dze thuse tuokecü rei ngulie. Hakemhie di Keriekitho thuthe 3 khusokhu 7 nu, Adam mu Iv unie Ukepenuopfü die ze nu balie mo di, kephouma mhatho chükewa sie, unie mhi mhirho parta. Unie mhi mhirho parkecü ki ze di unie phoumatakecü. Unie thuo unie melou nu unie pejoketa. Unie kekrü kedi tuoketa süko ngushü di unie thuo unie pejokecü. Unie thuo unie mehosalie kenjükecü. Mu Kepenuopfü vi di khakeshüko, Ukepenuopfü vi di se di themia bu lhoutuo di khakeshü süko lekerüpfhi, lekekrüketa. Kekreilamonyü kephouma unie kelhou gei vorketa. Haiketa sie unie nga helieketuo la nu, nhanyü terhüpie unie keya chükelie, kethodie pushü. Unie thuo unie yalietuo kecü hau mhakipuorei chülie kenjükecü vie. Ukepenuopfü unie ketso kemo nu, Ukepenuopfü vor di unie ze kese kemo nu, unie thuo unie kephouma, unie kejo si di rüsü baketa. Uko dievi puo puya kerügumia mia u teliekemo mhodzü u thuo michie di tatuoyakecü. Unie kephouma silie di unie thuo rüsü keba. Ukepenuopfü vor di thuthe 3 khusokhu 21 nu, khunuo zhü khapie unie pfhenei terhüshü di unie yakeshü dze pushü. Mu sidi tezieu nunu unie huowate. Ketholeshü nu pukecü, Ukepenuopfü rüsuo chükeshü kerietho puo idi pu. Khunuo dukhripie thezie pekru di, puo zhü lopie unie pfhenei terhü di unie yakeshü. Mu hakemhie di Levimiako leshü nu rei mehoshü liro, kethe rüsuo chükecü, Ukepenuopfü mhodzü nu mesalietuo kecü, u khrü kemesalietuo kecü. Theology nu atonement, morei to atone. U chü kemesalieketuo la kethe rüsuo chükecü dze kekrei kekreikecü thuse tuokecü ngulieya. Ibrimia die nu die puo puya, kafar die hikecü puo puya. Hau puotsau tsemetha yalieketuo, se di u yalieketuo isi. Mu se di u yalieketuo, kethe rüsuo chüyakezha hako u yalieketuo hau tsemetha, mialiu mia puopuo kecü kephouma nunu u yalieketuo. U kephouma nunu, u thuo u pejokecü melou sü nunu, nouleu nunu u yalieketuo la mhatho hau chüya si. Kethe rüsuo chüpie Ukepenuopfü tsükecü nu, khunuo dukhri di kethe rüsuo chüya. Mu kethe rüsuo chükecü teiki khunuo dukhrikeshü hau themia sünu, themia kesia nu phikecü meseu nu khunuou bu themia sünu siakeshü. Hau la nu kethe rüsuo parkecü rei pu. Mu hakemhie di kethe rüsuo chüpie Ukepenuopfü mhodzü nu shükeshü, themia kephouma nunu puo khrü kemesalietuo kecü. Ibrimia die nu cie kepukeshü kemhie di kafar, yalieketuo cover. Die kekrei puo kemhiekecü kofar, mu hau liro pitch, pethupie u yakelie. Dzüpfheki pethupie yakelie kemhie. Chatha pethupie teirükeba ki u yakelie kemhie. Mu hakemhie di rüsuo chüpie Ukepenuopfü mhodzü nu chükeshü, kethe rüsuo chükecü hako u kephouma nunu u yalieketuo. U melou nu u pejotuokecü nouleu nunu u yalieketuo, chü kemezhülieketuo la nu chüya si. Keriekitho thuthe 6 khusokhu 14 nu, Ukepenuopfü themia kijü nu rüzhüthortakecü la, dzü kepelhi se vor di kijü nu shüketuo teiki, Noa bu ru puo chülie nu di pushü. Mu Noa bu ru puo chülie nu di pukeshü teiki Ukepenuopfü chatha khakeshüko nu die kofar, morei kafar, die hanie se si. Mu puoe Noa ki kikemhie di chütuo shi kecü siko rei pushü. Puo nou kikemhie di yatuo shi kecü süko pushü. Mu ya pevikelie sü geinu, teirüshü zo shierei, dzü puo nou lertalie kelho. Sidi themiako kelalieketuo, khunuoko kelalieketuo, Ukepenuopfü pukeshüko kelalieketuo die hau se si. Mu hakemhie di kephouma nunu themia yalieketuo, themia khrükemesalieketuo la, ketherüsuo chüpie Ukepenuopfü tsüya. Ukepenuopfü zo mo liro, themia puothuo mhakipuo nu rei, puo kephouma nunu puo khrükemesalie kenjükecü. Themia puo keya puo se morosuokecü. Themia mhapuo pethupie puo yalie mo liro, kesia nu phituo baketa. Kephouma la nu kesia nu vi rei suo rei sia zotuo. Vi rei suo rei pesiawatuo. Rheilieketuo cha kekrei ba mo. Süla themia sü nu phita lhokecü la, Ukepenuopfü chatha khashü di, Ketholeshü Keweu nu, Israelmiako bu kikemhie di rüsuo chütuo shikecü chathako kha pedepie Israelmiako tsü di, tsiemelie zievoko bu mechüu sünu u chü kemesa se ba di rüsuo chüpie Ukepenuopfü tsükecü u yalieketuo la nu, u kephoumau nunu u yalieketuo la nu. Themia kephouma chü kekrüwate. Kevavuowa di kekrüwate, letsilie tso mo di kekrüwate, ikecü die mo. Themia kephoumae, sietsenu Adam mu Iv unie phouma kewa, sü themia pete gei n gei rei tuo a gei rei vorketa sü tsemetha. Ukepenuopfü ze kethede di lhoutuo kecü mharhü mhale se di, hau tsülie liro nie rei puo mhietatuo. Di sile, di sile, ngushü di pie tsükelie. Tsühie nukeshü, chühie nukeshü, die ze nu balie kemo. Mu die ze nu balie kemo sü we Ukepenuopfü ze kethede nyüketa, puo mhie nyüketa, kephouma. Mu Paul-e pushükecü themia pete Ukepenuopfü zo keviu tsolie mote, mia pete phoumate. Kephouma zhakhrae kesia zo. Kephouma zhakhrae kesia zo. Mu kephouma zhakhra kesia zo keshü hau telhe kechachie mizhie nunu u the se tuokecü. Mhapuo dorei chü di themia rhalalieketuo ba mokecü puo thela sü sie. Kephouma zhakhrae mha kekrei puo nunu rei kelalieketuo ba mo. Ketho die kephrü nu, uko Samuel kerieu thuthe 2 khusokhu 25 tsünu mehoshünyü, ketho die kephrüpfü phrüshüte. Mhanu mia puoe kekreiu gei jowa rei, kekreimia puoe kephoumau la Ukepenuopfü ki chalie vi. Derei mia puoe Jihova gei phoumawa ro, supuonie puo zha putuo ga? Supuonie puo zha putuo ga? Mia puonie Jihova gei phoumawa liro, supuonie puo zha pulietuo ga? Themia mu themia donu zo zhü kecüu we, mia puo ler di thedonu mhachü di, Ukepenuopfü ki rei süla mehie melolie vi. Kekreiu ki rei süla ngukemezhie pfhülie vi. Derei Ukepenuopfü gei phoumawa liro, supuonie la ler di sü thedonu mhachülie vituo ga? Elie puo nuonie kephouma dze se di unie kerhiekecü teiki die sü pushü. Kephouma Israelmiako kelhou gei thashü. Eli mu puo nuonuoko puo nuo khriesanie dze pukeshü nu, uko ketho die nu phrüshü. Kephouma la nu siatuo kecü themia pete gei tsü tuote. Eli nuonie siatuo kecü Ukepenuopfü bu die nu pukeshü kemhie di, kephouma la nu themia pete siatuo. Miapuorei la ler di themia Ukepenuopfü mhodzü nu jo muwakecü kephouma mhatho sü la ler di thedonu mhachüshülieketuo ba mote, miapuorei sü chülie kenjü. Israelmiako kelhou nu zievoko mhatho chüshüyakezha sü puotei doyo puo zo. Ukepenuopfü chatha khashü di chülieyakezha doyo puo zo. Mu hakemhie di, Keriekitho thuthe 4 khusokhu 17 nu, Eli nuonie sia zotuo di pukeshü kemhie di Hofni mu Pinehas unie siate. Unie kephouma la nu, Ukepenuopfü unie pesiewa. Unie kephouma hau thie, Jisu Khrista sa mokecü kelhou kephoumau pejopie bakecü kelhou sü thapie kijü kieshü. Phrükecümia pete, rünyükecümia pete kieshü. Eli phichükezha puo chü di rüsuo chü, puo nuonie puo ze di rüsuokiu nu mhachü. Derei, Eli rei puo nuonie yalie kenjü. Puo nuonie zo shierei, unie thuo phoumau kewau nu, unie thuo unie ya, unie khrü kemesa salie kenjüte. Unie mha puo pethupie, dzüpfhe puo pethupie u yaliekecü kemhie, unie kephouma nunu unie khrü kemesakelie mhapuorei tuo sa mote, derei kesia nu unie pejopie bawatekecü unie siate. Kephouma kedipuo ga, morei Ukepenuopfü gei phoumakuakecü sü kedipuo ga? Kekrüwakecü la nu kephouma chüwate me? Mia vie rüguwakecü la kephoumamia te me? Kephouma themia melou nu tuoketa Paul-e pushü. Mu hakemhie di kephoumae Ukepenuopfü zho keviu tsolie mote. Miapuorei Ukepenuopfü zho keviu tsolie mote. Themia pete phoumawate, mu Ukepenuopfü zho keviu tsolie mo tuote. Miapuorei la ler di sünu chü lashüketuo themia puorei ba mote. Kephoumae sin, missing the mark. Ukepenuopfü bu chütuo di pukeshü, Ukepenuopfü u la medokeshü, sünu lhoulie moketa, sü chü zelie moketa, sünu balie moketa, penuo tei vo zo shierei phouma tuoketa, mu miapuorei sünunu themia khrü kemesashüketuo tuo moketa, themia kelhoue haikecü thanu tuote. Kephoumae themia bu Ukepenuopfü mhodzü nu ba salie lho di puo huowate, puo excommunicate chüwate Ukepenuopfü mhodzü nunu. Themia kelhouzho nu zo shierei, kephouma chüwakecü, mhatho kesuo kere mia dukhri kewamia teicie 7 u huowayakezha, themia kelhouzho nu zo shierei, uko Tenyimia kelhouzho nu zo shierei sikecü seya. Puo siezha khapie puo tsüshükecü. Mu hakemhie di teicie 7 huowakecü, pherüna nu lhousa lhokecü. Kephouma mhatho kekrei huo la rei haikecü hurei tuo reiyalie vi zo. Derei vor di hau nue hai di siezha se ketsüya. Israelmiako ketherüsuo chüpie Ukepenuopfü tsükeshü. Thie mia puoe lhe nu kelhou nu kekrü kediwa di, puo bu lhe nu lhoulho di teicie 7 puo huowakecü, kemhiekecü Ukepenuopfü mhodzü nunu puo huokewa, puo excommunicate chükewa, sü chü pejülietuokecü, morei sü chü kemezhülietuokecü, Ukepenuopfü mhodzü nu la vorlieketuo cha puo pfhükecü. Mu Tenyimia zho nu teicie 7 donu vorkecü, khakecü. Mu hakemhie di Ukepenuopfü mhodzü nunu huokewa, excommunicate chükewa hau liro, mhakipuorei la vor salie kenjükecü. Derei ketherüsuo hako ha chüpie, Ukepenuopfü themia khriethor zokecü la, puo rhi nunu themia chükeshü hau, puo cha puo kese la pie themia chükeshü, themia bu puo ze lhou di, puo ze puo penuo di lhoutuokecü la, ketherüsuo chüpie puo tsü, ketherüsuo chü di themia kephouma khrü kemesakecü mhatho chü di Israelmia ze di lhou vor. Mu hala nu Israelmiako ketherüsuo chüpie u kephouma khrü kemesakecü mhatho chü. Tsiemelie chü di Ukepenuopfü khremerü vor. Sekrenyi dze pukeshü kemhie di, sekrenyi nyi di u phou chü kemesalietuokecü. Teicie kepra tsana nu kelhou ki rhu rüsuo di, ketho kemo rhu puo ki ngukemezhie chakecü, kekhruo cha di, teicie kepra u kephouma u kelhou chü kemesa bayakezha kemhie, Ukepenuopfü chatha khapie Israelmiako tsü di uko bu u phou chü kemesa pie puo mhodzü nu puo ze rüsuo mhathoko chü vor. Derei hakoe do puo la zo, kechachie vie la mo. Hakoe tsi tso mo, hako geinu rübei themia kelalie kenjü. Ketholeshü Kesau nu pushükecü, Jisue themia chü di lhou vor. Themia chü di lhou vor. Ibriko thuthe 10 khusokhu 1 nunu 18 uko tsiedo se di uko die tsayie chü ba. Khrista va puo chü rüsuo chüwate. Thiedzü teiu nu, tsiemelie chü bayakezha kemhie, teicie kepra sekrenyi nyi di u phou chü kemesa bayakezha sü, sünu, Khristae Kalvari geinu va puo chü rüsuo chüwate. Chüla sa morei vite. Miapuorei thedonu lerlie kenjü tuokecü sü Khristae puothuo Kalvari geinu sü chüshüwate. Israelmiako kephouma nunu khrü kemesalietuo di, ketherüsuo chütuoyakezha sü, Khrista geinu chütsi chütso pie kepelemiako tsüshüwate. Ketho die nu Ibriko leshü nu pushükecü, Ketholeshü Keweu nu chü vorzhükecü hakoe Khrista vorketuo, puo Kalvari geinu chütsi chütsoshüketuo sü khrüpuo zo. Hai vor di Khrista bu puotei tuo ki Kalvari geinu uko phusu chüshüketuo khrüpuo zo idi pushü. Ibriko thuthe 11 nunu 15 ki mehoshü liro uko phrüpie kezakelie kemhie, Khrista we kechachie la kephouma rüsuo va puo rübei mu sü chütsishüwatakecü, puo va puo chü di, cie melie chü di Ukepenuopfü khre merü, Ukepenuopfü medo rüsatuokecü sü puo va puo chü di chüshüwate. Huowatakecü sü se la vorte. Excommunicate chükewa sü restore chü lashüwate, sü ze la puo pelekelie khe, ze la puo mhodzü nu vorliete. Lhenu kekrü kediwa di teicie 7 tatuokecü, teicie 7 sü vawa di ze vorkeshü kemhiekecü puo. Hakemhie di Ukepenuopfü Khrista geinu, Kalvari geinu, themia kejo vakeshü, Jisu Khrista bu phusu chükeshü la nu ngukemezhie ngukelie, ngukemezhie nunu rübei Ukepenuopfü mhodzü nu vorlie kevi zokecü, ketse tsaliko nu rei uko ciedo kelipie Niepuu rüsuo ba. Miapuorei a vorlie vi, a thalie vi, a chülie vikecü, miapuorei sü tsitso di Ukepenuopfü mhodzü nu vorlie kenjü. Eli puo nuonie kiki kepu tuoi, supuonie Ukepenuopfü nie donu pulieta. Themia mhodzü nu kecü we, huonie nie donu mhachü pevi rei shülie vituo mo ru, derei Ukepenuopfü mu, donu Ukepenuopfü gei jo muwate mu, supuonie chüshülie vita, Khrista geinu rübei. Tekuonuou zie geinu rübei, kelakelie, kejo vakelie, ngulie kevi zo. Siatuo di chie se tuote, kehou chü rei kephouma la nu siatuo, derei Jisu Khrista zie la nu kelakelie, ngukemezhie nguliete. Hau nu ngukemezhie hau nu vorlie kemochie, Khrista Kalvari geinu phusu chü di puo zie pekrushü di, rheila siekelie ngukemezhie hau nu vorlie kemochie, mhapuorei uko yalie lho, uko keya jüte. Uko keya jüte. Teirüsü rei, teirü teikhrie vor rei, teisi teichü vor shierei, u keya jüta liro, u nou tsopfhütalie vikecü. U kemerü jütatuokecü kemhie, u kemerü jütsite, mhapuorei, Khrista Ukepenuopfü nupfhü, Ukepenuopfü zhou nunu u yalieketuo tuo mote. Derei Khrista Kalvari geinu chükeshü, sü thiedzü Israelmiako u yalietuo di ketherüsuo chütuoyakezha sü, Khrista zieu bu uko yaliete, uko khrükemesaliete. Adam mu Iv unie Ukepenuopfü khunuo zhü lhepie unie yakeshü kemhie, thie Khrista zieu geinu kepelemiako yaliete, süko chükemesaliete. Jisue süla, nieko themia kehoupuorei, nie kephouma nunu rüdilie di a ki vorliecie, siliro ngukemezhie ngulietuo idi pu. Thie themia kelhou nu, Khrista ngukemezhie hau themia kelhou nu ba mo liro, themia mhakipuorei keze di lhou balie kenjü zo. Themia Khrista kekhrie ngukemezhie hau u gei ba mo liro, themia tsütsü hihiekecü bitterness, u nou u neilie mokecü, u nou ketheguolie mokecü, kemiakokecü, Ukepenuopfü mhodzü nu tso mu sü mokecü, rükralie di ngukemezhieu pfhülie kemochie, themia thenu kerü ba mokecü. Mu sizo kemo puothuo puo pejotuokecü, puo nou puo pejotuokecü sü Khrista geinu rübei chüpie uko therüwalie kevi zokecü. Kephouma mhatho nunu rübei, kephouma nunu Khrista geinu rübei, u kelalie vi zokecü, mha kekrei ba mokecü. Thie Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketsepie, Kalvari geinu uko phusu chü di thie themia kehoupuorei puo pelekelie khe ngukemezhie ngulietuo kecü cha khrüshüte. Thie uko kelhou nu mehoshü liro, Eli nuonie kemhie di, miapuorei ler di u donu Ukepenuopfü ze di, u donu sü mediator chüshüketuo, u donu theca chüshüketuo, themia ba motakecü kelhou hurei balie vi. Khrista ze keselie kemochie u kelhou hau tha nu ba zo. Miapuorei ler di Ukepenuopfü nie donu mhachüshülieketuo themia ba mokecü rükrashücie. No mu Ukepenuopfü niethuo kerüchü di, Khrista Kalvari geinu phushü tsükeshü sü ngukemezhieu pfhü vorlie mo liro, miapuorei sü chülieketuo, Eli puo nuonie kelalie kenjükecü kemhie, puo nuonie zievo chükecü la uniethuo unie kelalie kenjükecü kemhie, thie Khrista kepele kelhou nu vorlie mo di lhoutuoya liro, miapuorei sü ler di chüshüketuo ba mokecü rükra di, Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie hau pfhü khe. Jisu Khrista Kalvari geinu puo zie pekrukeshü rheila siekelie hau geinu rübei kephouma khrü kemesalie kevi zo. Kalvari rübei uko chü kemezhülie kevi zo. Kalvari la mokecü sie, themia mhakipuorei mezhülie kenjü, themia mhakipuorei lhoupuo neilie kenjü. Kalvari geinu rübei Ukepenuopfü themia kephouma, mu sü se evil idi pu. Justice, Ukepenuopfü kemiatho zho-u, kekhrie love, forgiveness, kejo vakelie. Evil, justice, love, forgiveness. Kalvari geinu rübei hako chü kengupie converge chükeshü, chü kesapie, themia kephouma Khrista bu themia phushü chükeshü. Mu Khrista bu themia phushü chükeshü süe Ukepenuopfü zho-u chütsikeshü, puo justice sü. Mu Ukepenuopfü puo justice sü chükeshü sünu kekhrie ngukemezhie se di themia tsükeshü, kejo vakelie, themia kelhou gei vorkelie. Kalvari geinu rübei thie hau ngulie kevi zo. Kekreira puo nu rei mha hau se vor di, uko kelhou nu uko vie chülieketuo ba mo. U kephouma nunu khrü kemesalieketuo, Ukepenuopfü zho keviu chütsi chütsolieketuo, puo kemiatho zho-u nu vorlieketuo, puo kekhrieu ngulieketuo, kejo vakelie ngulieketuoe Kalvari geinu zo. Uko haki krus puo dupie uko zasi chüya. Jisu Khrista pephi pedu si geinu Kalvari geinu sia di rheila siekelie sü geinu rübei thie, a kephouma n kephouma khrü kemesalie kevi, ngukemezhie ngulie kevi, kejo vakelie ngulie kevi, Ukepenuopfü kekhrie se di u ketsü sü ngulieketuo sü geinu rübei zokecü uko rükra kesashü khe. Ukepenuopfü kinu ngukemezhie kejo vakelie hau ba mo liro thie uko rei pejowakecü kelhou sü nu lhoutuota zo. Thie kijü nu tsopfhü kekra ba, themia tsopfhü kekra kijü nu ba. Kijü u me keso chükecü teipuo nu vorzhie. Mha kekreiko pete khawa di, ler di kitiekinu mehoshü zo shierei, kikru nu zo shierei, thie nhielie mokecü, morei thie tribe puo tribe puo ze keze suokecü, morei thie kijü kezhau nu mehoshü zo shierei country puo country puo ze chüterhü chükecü. Solution keze kevi chau kirapuo nu vortuo ga, Kalvari geinu rübei zo. Kalvari geinu motuo liro, themia mhakipuorei lhou mezhülie kenjükecü, themia chü pevilie kenjükecü. Derei Kalvari geinu ngukemezhie ngukelie hau se di, Ukepenuopfü ze kepero di lhoukeshü hau geinu rübei thie, uko Khrista zhorüliu mhie di lhoukelie geinu, Khrista kinu ngukemezhie kejo vakelie se di lhoukeshü geinu, puo kekhrieu nu lhoukelie geinu, thie uko huoniehuo ze di lhoukecü nu, kezevi di lhou balie vi, kepele nu lhou balie vi, keze puo chü di lhou balie vi. Derei hau themia kelhou nu ba mo liro, Calvary harmony, Calvary pfhe kezivi chü kesakeshü hau ba mo liro, mhakipuorei themia thie kepele kelhou nu zo shierei, keze kepechü kepekro di lhoukecü society nu kelhou nu, lhenu kelhou nu zo shierei themia kezevi di balie kenjü. Calvary kephouma chüpie uko therüwa, kephouma pesiewa. Süla Paul-e pushükecü kesia n tha kirapuo ba ga? Jisu Khrista zie la nu thie kephouma nunu uko khrü kemesaliete. Jisu zie la nu uko bu nu thie puo mha Ukepenuopfü chü kesa lashükecü, chü pevikeshüu mo di chü kesa lashükecü. Adam mu Iv unie krükewa sü chü kesakeshüu mo di, chü pevikeshüu mo di, chü kesakeshü new creation. Chü kesa lashükecü, thie kephouma pesiewakecü geinu, thie uko bu themia kesa puo kelhou, lhouliekevi Ukepenuopfü khashüte. Mizhie penyü pie uko tsüshüte. Themia kehoupuorei Jisu Khrista zieu bu u ya u khrü kemesalie mo liro, mizie nu vo petuo zotuo kecü rükra di Ukepenuopfü pfhülie morokesuo teite. Jisu Khrista zieu bu khrü kemesalieta liro, Ukepenuopfü thie mizie nunu uko süphraliete. Mu mizie hau we Ukepenuopfü telhe kechachie pejopie bakecü condemnation sü pu ba. Kephouma la nu themia bu hituo kecü. Derei Jisu Khrista zie la nu Ukepenuopfü nuonuo miapuorei bu mizie nu vota lho kecü Jisue themia rhaliete, themia kelaliete. Calvary la nu thie Ukepenuopfü teigei chau khrüpie uko tsüshüte. Uko bu kerüchü nu Ukepenuopfü ze di lhoutuoliekevi. Mu Jisu Khrista zieu we teigei voliekevi, teigei volieketuo cabiu zo kecü ketho die nu ngulie. Jisu zieu u khrü kemesalieta liro, Jisu zieu bu u kenhelie, u yalieta liro, Ketholeshü Keweu nu Israelmiako u yalieketuo la nu rüsuo chüya, kethe rüsuo chüyakezha tuoi. Jisu Khrista thie rüsuo chükeshü sü bu, puo zieu bu u yalieta liro, Ukepenuopfü teigei tsare nu kele teiki, kituo keviu, a ki vorliecie. U zelietuo kecü ketho die u ki pushü. Jisu Khrista Calvary geinu siakeshü hau we kethe rüsuo, kekhotho-u, hau ki vi mu zhakecü ba sa mo. N sünu mu a sünu, kijü pete sünu, Ukepenuopfü puo kemezhiekeshüko uko sünu kemezhieshüwate. Uko bu themia kesa kelhou puo lhouliekevi nguliete. Uko bu Kepenuopfü nuonuo chüte. Uko bu kephouma nunu lhou rüdiliekevi transformation sü se vor uko tsüshüte. Uko bu Ukepenuopfü zhorüliu kemhiekecü, Jisu Khrista rie mhiemia di lhoushierkelie, puo phichü nu lhoushierliekevi chüpie uko tsüshüte. Uko die thela nu vorkecü teiki, tsiedo uko kro kenie bakecü a pele. Kro puo liro, Jisu Khrista zieu bu u khrü kemesalie kemo sikecü huo ba me? Jisu Khrista zieu bu n khrü kemesalie mo liro mhakipuorei no ngukemezhie kelakelie sü ngulie kenjü. Jisue n kieya, a ki vorliecie, ngukemezhie kejo vakelie ngulietuo. Jisu ki vor liro puothuo n yalietatuo. Puothuo n yalietatuo. Kephouma nunu n khrü kemesalietuo. Kejo vakelie ngukemezhie khashütuo. Kro kekreiu liro penuo kesaliete, kepele kelhou nu u nei tuote. Kepele kelhou nu teisonhie memia zhü zo. Paul we hakemhie kecü kepele kelhou nu vorkelieko la Ibriko thuthe 10 khusokhu 19 ki nu tsükiko mehoshü liro puo kepelemiako tarhokeshü puo mhatsa die pushü. Puo liro uko Ukepenuopfü kekhrieu penuo volie khe. Kenieu liro uko Jisu Khrista geinu kemerü ngukemezhie ngukelie hau pejüwa hie khe. Seu liro uko keze di huoniehuo chü kethepfu, huoniehuo hüpie kepele kelhou nu chü ba zolie khe. Dieu liro uko kepelemia keze kepechü kepekro di tsiedo kemhie di Ukepenuopfü rüsuoyakezha hau nu uko thachüta hiecie khe kecü se di puo kepelemiako chathashü. Jisu Khrista Calvary geinu uko phusu chü di siakeshü la thie uko bu Ukepenuopfü nuonuo nuotho chüliete. No Ukepenuopfü nuonuo nuotho chülieta mo mega? Jisu Khrista zieu bu n khrü kemesalieta mo mega? No silie mo liro tsiedo Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie nu vorliecie. Mhanu no kepele kelhou nu nei nu metuota liro, no Paul thie se di kepelemiako tahi tarhokeshü kemhie, kepele kelhou nu miamia di Ukepenuopfü zhapu chüzhü zo khe. Uko keze di kecha chülietuo. Kekhriemiako, tsiedo uko themia huomia Jisu Khrista liepie u vie chülie mo di sierei kephouma nu tuo zo liro, no Jisu Khrista ki vorliecie. Jisu Khrista zo mo liro miapuorei n yalieketuo ba mo. Jisu Khrista zieu nunu zo kemo sie, mhapuorei n kephoumau nunu n yalieketuo ba mo. Tsiedo uko donu sikecü huo ba di, a Jisu Khrista liepie a vie chülie nyüliekecü huo ba liro, no n dzie hiashü di uko n la kecha chütuo me? Jisu Khrista liepie n vie chülie di, n kelhou kesa puo lhoulieketuo, n dodzülie kenyü huo ba liro, no n dzie hiashütuo me? pezie, süla kielie rüvi. Kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu a Puo Jihova, Nuou Jisu Khrista la motuo kecü sie hieko ki tuo si. Hieko kelhoue, mhapuo nunu rei hieko ya, hieko rüguolieketuo tuo mo ru, Nuou Jisu Khrista bu Kalvari geinu puo zie pekrushü di, hieko bu ngukemezhie ngukelie la n pezie we. Hieko bu no vorkemochie Kalvari hau gei dietho miatho di n zhapu chü bakelie kekhro kekuo se hieko tsüshücie. Jisu za nu a Puo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Niepuu die se kezakeshü süko geinu theja ngukelie merüya we. Thekha nu, thekha tsali khu 277. Tsali khu 277. Tsali krütanie bu share di, tsali nu uko talashütuo. Peteko shütalie me. Kalvari kijüthu gei. Kalvari kijüthu gei, pezie tsü puo kru par, süu pie kehoupuorei chükeshü ro seya, Jisu krus tse zotuo, süu pie a mo chütuo, a ruopfü teiki vo di rülita kemochie. A kesuo chü pietuo di, Jisu vor a ngulie, mu puo a ngumezhie di, a kejo vashü we. Jisu krus tse zotuo, süu pie a mo chütuo, a ruopfü teiki vo di rülita kemochie. A Jisu keba nu vo, puo zie ngu kemochie, a puo die pele kru di, puo kevor pfhe batuo. Jisu krus tse zotuo, süu pie a mo chütuo, a ruopfü teiki vo di rülita kemochie. Ba la ler vi. Tsiedo Niepuu kerüsuoki ketsokeshü Eli Kenei Sachü mu Eli Vikehienuo Tsikha. Mhatho pie nie pelekeshü nu, nie nei sier di, sier haki Niepuu zhapu chükeshü pete pezie, siro ler nie ba nu ba di, puorhi kekreikecü nunu Niepuu zhapu chükeshü pete rei pezie we. Thekha nu uko pete keze di mechü kecha chülietuo. Mechü kecha chükecü teiki, tsiedo Niepuu die nu u rüchükeshü se di Niepuu thezielie. u nounyü kekrei hu ba ro se di Niepuu ki u mezhie melolie di, thela nu pastor bu thela kechau chüshü di uko tsiedo kehou bu tsikelie chütuo we. Kekhrie n chükepfü kemesa Niepuu, n pezie n tsheya. No tsiedo teiso kesa, bavüdo kesa pie hieko kelhou nu shü. Hieko bu la vor di Niepuu no hieko la Calvary krus geinu hieko la chükeshü. Hie kephouma rhapie hieko tsükeshü. Kelakelie pie hieko tsükeshü, hieko bu hako rünyü lashü, hako Niepuu rükra kesa lashü. Sidi Niepuu hieko bu hieko kelhou chü pesa lalie, hieko kelhou chü penyi lakelie la kethezie pie n tsüya we. No japie hieko mia puopuo kecü tsüshü, khruoshü khruohishü. Niepuu no hieko bu n die rünyülie di, Niepuu vo khrü vavu pfütuota hiecie. Derei Niepuu hieko bu n die n ketse tsaliko, Niepuu hieko chü kethepfukelie, chü pekuokelie, hako geinu theja ngukelie hako se di Niepuu zie di, lhe di Niepuu, cha hieko tse nu n zhapu chütuoliekevi, no kekhro kekuo theja pie hieko tsüshücie. Hieko bu n dieko rünyülie di, vo khrü pfütuo di kekamia chüta hiecie. Derei hieko bu chü zekeliemia chü di Niepuu, teisonhie no hieko ketsekeshü, hieko pethokeshü sü hieko bu, Niepuu rürei rei Niepuu hieko mese nu n zhapu chütuoliekevi kekhro theja pie hieko mia puopuo kecü tsücie. Jihova bu n japie n tsülie, mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie, mu n khrie n ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie, mu nune pie n tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen.